Dai na, kabu gara chyeju dum poi hkying aten hta e, Karai Kasang a chyeju hpe gara hku anhte chyeju dum ging ai, chyeju dum ra ai, kaning di na chyeju dum ra lam ni hpe hkaw tsun dan lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn ai re. Tawn tawn 103, 1 kaw na 4 du hkra dawng hpyi na re. Nye myit masin e, Yehowa hpe sha-a nga u. Nye kraw lawang mahkra e, shi a chyoi pra ai mying masang hpe sha-a nga mu. Nye a myit masin e, Yehowa hpe sha-a nga u. Shi a chyeju yawng hte hpe hkum malap kau yet. Na yubak yawng mayawng shi raw kau ya ai. Na a na ahkya mahkra hpe shamai ya nga ai. Na asak hpe nsung hku hta na shi hkye hkrang la nna, chyeju hte n gaw n wai ai nang hpe shakrup ya nga ai. Nang hpe kalang zawn ram prat bai pra lu hkra, na a prat hpe mai kaja hte shakat nu ai. Dawi a mahkawn shakawn ai, Karai Kasang a chyeju hpe dum ai mungga re. Dai gaw Dawi hkawhkam gaw Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn ai, de ram shakawn ai ta, nye myit masin e, nye kraw lawang mahkra e, shi a chyeju hpe hkum malap kau yet, shi chyeju hpe dum nga u. Na yubak yawng mayawng shi raw kau ya ai, dai hpe mung grai chyeju dum ai. Na a na ahkya mahkra hpe mung shamai sai ya nga, na a asak hpe nsung hku hta na mung jaw na, dai majaw Karai Kasang chyeju hpe grai shakawn u, nga re. Ya anhte gaw, chyeju dum poi, chyeju dum poi nga jang, anhte gaw, amu hpe shingran mu ta, chyeju dum poi nga jang, nsi nai mam, ngai ta lu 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 sha wa sai majaw, Karai Kasang chyeju hpe dum ai. Ngai naw kaji nga yang, anhte ga hkan ai gaw, chyeju dum poi nga na n chye tsun ai, mam nan sha poi, mam nan sha poi nga na grai chye galaw ai. Nta hkan ai mung mam nan sha poi, wora nta gaw mam nan sha poi galaw ai ta, anhte ma ni gaw, mam nan sha poi, a jang kai na ra rai nga i, dai gaw grai lu sha na baw rai re nga, sha ai baw poi rai re nga. Chyeju dum poi ngu hpe, nau n chye taw ma. Dai ni na anhte nawku hpung galaw ai, tinang nta hku na galaw ai mahkra gaw, mam nan sha poi ngu ai hta gaw, grau na gaw, chyeju dum poi ngu nna, mying shamying ai tsun ai lam gaw, grau na, Karai Kasang mungga hte htap tup ai re. Dai majaw, chyeju dum poi ngu hta nung nan sha lu ai hpe sha anhte madung ai n re. Karai Kasang chyeju hpe lam shagu hpe anhte gaw myit yu nna, Karai Kasang chyeju hpe hkum hkum tsup tsup shakawn ai, shagrau sha lam rai nga ai. Chyeju dum ai ngu gaw, myi hpaw nga dingsa, hpawt yup rawt ai hte, myi hpaw dat ai hte rau gaw, Karai Kasang chyeju hpe dum ai. Karai Kasang Wa e, dai ni na nhtoi nnan hta bai shang wa lu sai majaw, chyeju dum ai law, mana du mung pyaw hkam kaja hte yu kawt lai wa sai, chyeju dum ai. Shani hta wan e chyeju dum ai, chyeju dum ai ngu, gade lang tsun n ma rai nga. Dai ni, lasha yang mung chyeju dum ai, hkawm sa ai shaloi mung chyeju dum ai, kanang na du wa tim nta nhku shang wa hte Karai Kasang chyeju dum ai, hpa lu hpa sha tim chyeju dum ai, yup ra shang wa ten, n dum malap mat wa ten du hkra Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai rai nga, laning mi kalang mi shakawn ai n rai, mi mi gade lang shakawn ai. Shakawn tawn laika hta gaw, mi mi ngai sanit lang Karai Kasang chyeju hpe shakawn nngai, nga na tsun ai. Sanit lang ngu, grai law law lang re hpe tsun ai ga rai nga. De lang tim Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai re. Prat htum ai du hkra, si wa aten du hkra, Karai Kasang chyeju shakawn. Yak hkak hkrum ai ahkying aten hta chyeju shakawn ai. Kawsi hpang gara hkrum ai aten hta, matsan mayan hkrum ai aten hta, kaning re ai aten hta rai timung, anhte gaw Karai Kasang hpe mara shagun na ngu gaw, myit kaw kachyi mi n mai rawng ai, hkara hku hkrum hkra ai timung, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai re. Dai jang gaw, anhte gaw laning mi hta chyeju dum poi ngu nna, nawku hpung ni gaw myit hkrum kahkying gumdin dat ai na, n-gu shaw ai ni gaw shaw, hpa shaw, ja gumhpraw shaw ai ni gaw shaw, nsi nai mam lu hkra amyu myu rai nna, laning mi kalang mi chyeju dum poi galaw ai. yawng nawku hpung masha ni yawng hkam gumhkyin gumhkyin nna chyu dum ai. Mangai na, mangai ngai ten aten mung rai sai, nsin ai mam ni hpe shu la ten mung rai sai, rai na dai hpe, yawng gaw langai hkrai hku sha n rai sa. Nawku hpung masha yawng jawm gumhkyin gumhkyin nna, jawm lu jawm sha rai nna, chyeju dum poi hpe anhte galaw re. Chyum laika hta yu shaloi e, ga shaka dingsa hta e, kaw mu lu ta, Tara Jahprang laika, Tara Jahprang laika daw kaba 8, 11 kaw na 10, yaw, Tara Jahprang laika daw kaba 8, 11 kaw na 10. N hti sa na re, dai gaw Israela masha ni gaw, laning mi na ten hta nsin ai mam ni shu la dan la shaloi e, htam shi hta na htam mi, ku bai nam ni, shawng ai nsin ai si, shawng hkrat ai dusat yam nga ni kaw na, dai ni hpe, le Yerusalem mare de la sa na, Yerusalem nawku htingnu kaw e, chyeju dum hkungga sak jaw ai, chyeju dum poi hpe galaw ai. Dai gaw nanhte la sa mu, la sa na, nye amyu masha ni, myit hkrum myit ra let nna, Karai Kasang a nawku htingnu kaw Karai Kasang a man e, rau sha kabu gara myi shaga, jawm lu jawm sha hpe Karai Kasang gaw grai sharawng awng ai hpe mu lu hku re. Rai nna, dai shaloi e, masum ning hta kalang mi shu la ai nsin ai mam ni kaw na gaw, Lewi masha ni hpe mung kaga, tara maigan ni hpe mung matsan mayan re grai dawng grai da ni hpe majaw sha ra lam ni hpe, dai hku na, Chyum laika hta matsun da hpe mu lu hku re. Dai gaw Israela masha ni a chyeju dum poi rai nga, Yerusalem mare de sa nna, dai gaw jawm lu jawm sha. Dai majaw ngai gaw, Seng Dawng Buga Hpung ni hpe chyeju dum poi galaw shaloi, yawng nawku htingnu kaw jawm sha ga, ngu na tsun ai. Kadai mung nta de n la wa ga, chyinghka lam pyi hkap da hkra re hku rai nga, shat kada ni jaw nta de hpai wa, dai hku n mai. Yawng gaw, htaw hpun pawt, jawng wang grai kaba rai rang, jawng wang shanip, anhte hkyen lajang da, sapoi bunghkum hkan e n daw mat jang mung, gara kaw rai timung, nanhte nta wora nta ni rau rau rai na, zingdu pa hkan e, hpun pawt hkan e, rau yau sha, shat kada jawm hpaw sha, shat jawm sha, lu jawm sha re hpe, Karai Kasang gaw hkum tsun, anhte pyi grai kabu ai i, ning hta kalang mi hpung masha ni, myit hkrum myit ra gumhkyin gumhkyin rai nna, jawm lu jawm sha, dai hpe Karai Kasang mung grai kabu ai lam, Tara Jahprang laika daw kaba 8 hta dai hku na mu lu ai hku re. Tara Jahprang laika daw kaba 14, kaji 1 kaw na 26, Tara Jahprang laika daw kaba 14, kaji 1 kaw na 26 hta, ga shaka dingsa hta Israela amyu masha ni, chyeju dum poi galaw lam hpe mu lu hku re. Chyeju dum poi galaw ai shaloi e, dai gaw anhte buga hpung ni, dai ning gaw chyeju dum poi galaw saga, dai ning taw covid nawga byin mat ai majaw gaw, wu wu di di nga n lu galaw mat ai hku rai nga. Rai tim, Seng Dawng Buga ni hpe san yu shaloi gaw, anga jahku sat ma ai, anga jahku sat nna, htinggaw sanit tsa ram hpe yawng hpe garan jaw ai, n-gu pye n hkawng hkawng nga jaw rai nna, dai hpe nta gaw tinang atsawm a shadu rai nhtawm e, nbu kabyin ni hpe, dai ning gaw yawng n lu galaw mat ai majaw, sa ga, ngu na htingbu htingpyen ni hpe ma garan jaw mu, nga nawku hpung hku na dai hku woi galaw lam hpe chye lu re. 1994 ning gaw Seng Dawng Buga de du wa shaloi, dai shaning na chyeju dum poi hpe galaw ai hpe wa yu shaloi gaw, chyeju dum poi galaw na matu, sha gumhpraw n-gu nhpang yawng ra re ai majaw, alu tam kau mati hpaw ma. Alu tam kau mati hpaw ai na, alu tam kau mati ni gaw gara hku ladat shaw ta, stick shoe woi galaw ai i. Dai stick shoe galaw hpe bai ngai mada yu shaloi gaw, ka manawt amyu myu mahkawn ngai, amyu myu sumtaw mahkawn ngai ni, amyu myu hte, alu tam lamang galaw hku rai nga, rai gaw, stick shoe nga hpe ngai mada yu dat ai shaloi gaw, punghkum man hku gaw, kati punghkum ni hkram di tawn da, dai gaw, gumhpraw grai lu ai, raw lu ai i, sut du lauban ni gaw, dai sati punghkum ga dung, sapoi gaw, baya bu ni hkra di na tawn da hku rai nga. Ngai gaw baya sha rai sam daw ngu yang, n re dat lu, tsa hpraw hpe, dat bu kaw bang, Hpya ngoi kaw bang tinang, dai mung hkan jaw lu hku rai nga. Rau gaw, lauban ni lai baw yin yin nga wa myit rawt wa sai kaw na gaw, alu hpang shakut sai gaw e. Gaw gaw stick shu gaw jaw nya ya wa mung, atsawm shan tau ya, kadai lauban wa gaw, chyoi dum poi alu, mun mi, n tsaw ai, ngu mahkawn ngoi hpe hpyi dat sai. Alu jaw na mahkawn kumhpa hpyi le. Dai lauban wa, alu mun mi, mun hkawng, nga tsun ai hte shawa sha ni lahpawk tem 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 lang, alu jaw ya ni manu mana arawng hpa, arawng lu she rai nga lu. Lauban ni shingtawng poi tai wa, shingtawng hkat alu shamra ra lu, rai timung, gade ram lu ta, 1000 jan gaw lu, 1001, 1002 ram lu, ai, chye lu tam nga jang. Hpang shaning bai, chyoi dum poi galaw, alu tam komiti ni bai hpaw ta, rai gaw, dai shaning na alu tam komiti ni gaw myu mi rai sa, alu komiti gaw lauban ni kanoi mahkra bang dan ta, rai gaw, alu tam komiti ni gaw alu bang komiti hku tai mat ai hku nga, alu bang komiti ni shada da bai, nang ya hte lungseng lu sha nga manya, nang dai hte hpa gaw bang, nang nga ngai hpa gaw shaw, nang dai hte nau n raw la, dai sen dai ram hpa gaw shaw nga, lauban ni langai hte langai bai, agaw tsun hkat, n shaw n mai tsun zawn rai na, tsun n-gun jaw hkat rai na, dai ram lu tam la, rai gaw 1000 jan lu ai, dai hte, chyoi dum poi galaw. Nga mai hpung masha ni gaw hpa n seng ai zawn rai sha ten lu jang, sa dum hka sha hku rai nga, hpa chyoi dum poi ngai hte n seng lauban ni, lit la na, galaw daw gaw sa dum sha lawm re hpe mu lu ai. Rai gaw, Chyum laika masa hku na chyeju dum poi hte gaw, ai n bung pre hpe mu lu ai. Dai majaw gaw, masum ning ngu na lang hta gaw, ngai gaw tsun sai, dai komiti hpawng ai shaloi e. Dai ning na chyeju dum poi gaw, alu tam komiti mung n hpaw saga, alu bang komiti mung n hpaw saga, stick show mung chyeju dum alu ra nna stick show mung n galaw saga, hpung masha ni hpe chyeju dum ra lam hpe atsawm sharin ya nna, hpung masha ni gaja wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte sak jaw ai hkungga hte she anhte gaw chyeju dum poi galaw ga, n law jang pawk pawk suk ai tim sha sha ga, n law jang nbaw shat tim sha ga, wuhpa tim law lu ga, dai hku nna, n bang n mai lahkawn ai lam, alu tam komiti hpaw ai lam, stick show galaw lam gaw n galaw saga, ngu nna komiti gaw atsawm sang lang dan ai shaloi e, komiti ni myit hkren wa hku rai nga, dai gaw ndai sara tsun ai gaw, Chyum laika hte bung pre hku chyam yu na hku di saga, ai, dai shaning gaw, stick show n galaw ai sha, myit sharawt ai sara mung hpung masha ni hpe atsawm sha tsun dan ai i, chyeju dum poi ngu gaw, tinang hkam la lu ai kaw na, bang nna, jawm bang nna, jawm lu jawm sha hpe chyeju dum poi nga re, Karai Kasang hpe nang gade chyeju dum ai myit hte jaw ya dai hte chyeju dum poi galaw ga, gade mi lu yang gade dai hta hkan nna anhte chyeju dum poi galaw na re, dai gaw, nanhte gaw alu ma n sa lahkawn ai yaw, ngu na tsun ai. Rai tim, nanhte gaw dumsu alu jaw mayu ai, sa dun la wa yang sa dun la na, wa sa hpai la wa yang sa hpai la na, uhkum kumgyin ni, n-gu nhpang ni sa htaw la wa yang sa htaw la na, alu gaw n sa lahkawn ai. Anhte ja gumhpraw alu hpang mi jang gaw, nawku jawng gaw anhte masha san da na, hpungtau ni san da na, alu hkap la nga na re, dai gaw sa jaw mu, dai shaloi akyu mu atsawm hpyi dat ya na re, ngu nna, chyeju dum rai n du ai bat nhkawng sum kaw na, dai hku shana shaloi gaw, dai shaning gaw ngai galoi mung n malap ai. Alu chyeju dum alu shawoi hkan ai 10,000 jan jan sha lu, dai shaning gaw 47,000 lu ai. Gumhpraw mung grai naw madut dan ai rai nga, 96, 97 hkan rai na re, 47,000 lu ai, 57,000 lu ai. Wa gade, hpa gade gaw tsun shara n nga sa, dai hte, Singmai myu nga kru sha ma, myu ting hpe daw ai, jan du lup daw ai, i, anhte seng tawng bu ni chyeju dum poi gaw, gyi kachyaw sha galaw n re, ngai tak yu mung kan hta pyi gaw hkrit dik ai na shadu sai law, masha 6,000 myu ting hpe daw ai, na de, jan du lup myi mu wa hkra daw ai, rai tim naw nga mai naw jan ai, galoi n law ai ngu nga i, dai hku na lu galaw re. Dai na gaw anhte seng daw mungga ni chyeju dum gaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe, chyeju dum hkungga sa jaw ai wa gaw Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shalai nga hte maren, anhte galaw ai chyeju dum poi gaw anhte matu sha n rai, myu ting a matu, seng tawng ting a matu, sa ni yawng lam hkan na, ga ni ya, hti ni matsan mayan ni yawng hpe saw shaga, yawng hpe saw shaga, lam hkun lai wa ni ga di na, dai hku na, Karai Kasang gaw hpan da madu re, chyeju madu re, dai ni gaw Karai Kasang hpan da n tsin ai mam ni, ndai jan shata shagan mungkan ting hpe Karai Kasang hpan da wa re ngu na, manu mana ahkying akang tara hkaw, n kam n sham ai yawng Karai Kasang hpe chyeju chye dum wa hkra ngu na, dai hku na woi galaw re, dai jang gaw, ya hpang shaning hkan gaw sen 200, 300, 400, ya maning maning, ngai hpang shadum lawm da shaning gaw sen 400 jan lu ai. I, dai hte hte, chyeju dum poi, ahkying akang shaning shagu anhte galaw lu ga ai, ngu na tsun yu re. Dai kaw na gaw, buga hpung ni chyum ra mung ngai na ai hte maren nga jang, yawng mung kasi la na, hkan galaw wa ni grai nga hku rai nga e, anhte lahkawn na galaw gaw n law n la re, dai seng tawng ni galaw gaw hku gaw, anhte mung, anhte buga ni dai ning dai hku galaw hte n dang sha, yawng dai hku sak jaw ai, dai grai rai sai nga na i, rai wa hpe mung mu lu hku re, dai majaw, chyeju dum poi shata du jang, anhte gaw, ngai gara hku sak jaw na, Karai Kasang chyeju hpe ngai gara hku na shang lawm na, ngu ai, shang lawm ai hte she anhte galaw hku rai nga ai. Dai gaw sha mung sha ra hpe tsun da i, Karai Kasang gaw shi man e, Yehowa man e, dai nye amyu masha ni, rau sha jawm lu jawm sha hpe Karai Kasang gaw yu na kabu ai, nga re ai majaw gaw, chyeju dum ten hta sa pyi gaw, anhte gaw yau jawm lu jawm sha, Karai Kasang nan tsun da ai poi rai nga hpe mu lu hku re, dai hta anhte shang lawm ai hku rai ga, tsun yu ai. Bai nang e, Sasana ginwang ginjaw kaw, sasana dap kawn galaw nga shaloi e, Christmas aten ni hta e, buga hpung de kawan katsan hkawm ai. Dai le, mali hka lam, htingbu ta law hkan, htawng mi kaw na kahtawng mi, chyeju dum shata gaw, chyeju dum poi hkrai dingreng hkawm mat wa, dai nye prat hta malap n du ai lam langai mi, nna nanhte hpe sakse hkam dan mayu ai. Dai gaw, Mali hka buga hpung, ndai hkran maga de na Mali hka buga hpung, ta law a ndai maga de na, dai gaw, ta padawng ngu ai kahtawng sha langai mi nga. Dai kaw na chyeju dum poi galaw gaw hpan lawm ai. Dai shana hpungtau wa nta gaw manam rai na, an hkra let, dai hpungtau wa hpe san ai. "E, hpungtau e, dai ning nanhte ta padawng hpu ni gaw, nsi ai mam gaw ja kat nga myit ni, yawng lu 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 sha ra nga myit ni?" ngu shaloi hpungtau wa tsun ai gaw, "E, anhte ta padawng hpu ni gaw, da, gaida gaina ni pyi gaw, mam 150, 100 hta de lu hkrai re, da. Yawng mam kaw n ya, grai mung kaja, da, ja kat ai, da. Rai tim, ngai hte hkauna yep re salang ai wa a hkauna gaw, mam tum mi mung n lu la ai, da, hkauna ting yawng san mat ai," nga hku rai nga. Ngai gaw shi tsun ai rai ngut yang, ngai bai ga sawn sawn sai. Mam nli tum shut htam nga gaw, n re, ngai hte maren sha re. Law du hkra ladaw mi shut ai kun gaw, du hkra ladaw shi htam gaw, du hkra ladaw kaja yu ja, taw Miwa mung na pyek kadin la, shi n lu mari jang shaning shagu dai Miwa mung na pyek kadin kaw na, woi sumla ni, dumsu wa sumla, lapu sumla ni hpe, Myen mung na pyek kadin hta ai dai, Miwa mung na pyek kadin na sumla yu la na, sumla ma grai chye soi da ai dingla dai wa gaw, shi a pyek kadin kaw gaw Miwa mung na dusat hkum hkra, shaning yu, nhtoi 300, 60 gaw, mahkra hta dusat sumla lu soi shakap ai nga, dai hkauna madu dai wa gaw. Dai hpe yu na she, gara nhtoi kaw gaw, da ka dat yang mai ai, gara nhtoi kaw gaw mam hkai yang hkrak ai, gara nhtoi kaw gaw mam dan yang hkrak ai, dai chyu yu na, shaning shagu dai hku galaw law re ai da. Ya, dai ning dai hku galaw rai timung, mam tum mahkra san mat ai da. Ram gaw du hkra ladaw mung, shi she grau pyi yu, De mi yu tim anhte hte lanam shang yang shang ai, hkai ten du yang hkai sha gaw re da, rai tim shi gaw nhtoi grai yu wa re da. Bai na laklai lam langai hpa baw re ta nga yang, Gara e, anhte kahtawng ting myit n pyaw mat ai, mau mat ai mung, lam langai mi nga ai da, maning na anhte kahtawng ni a chyeju dum poi hpe e, anhte gaw shaning shagu chyeju dum poi galaw na sa ing ai jang e, anhte hpungtau ni, num hpun yu hpawn ni, la hpawn ni, ramma ni rai nna, shingka gun ai gaw gun, shingnoi gun ai gaw gun, buri gun ai gaw gun, alu rasip hpai ai gaw hpai rai nna, nta shagu chyeju dum alu hku na, hkan lahkawn ai hku rai nga. Rai gaw, kadai tinang nta gaw, ntau ni alu, chyeju dum alu lahkawn ai ni du wa sa ing ai jang e, tinang dang lu ai ram, mam hteng bang dat, n-gu hteng bang dat, nai bang dat, kahkum kumgyin bang dat ai na, dang lu ram dai hku na, yawng gaw dai hku na bang ai. Rai gaw, dai salang wa nta du shaloi gaw, nta madu wa n nga, rai gaw, kasha ma kaw sha nga taw hku nga. Ya nwa gaw, wa hkaw na de re, dai na jan du na re. Rai gaw, hpungtau ni sa lam tsun dan ai shaloi gaw, dai kasha ma kaw gaw, e, wa gaw n nga law, rai timung, ngai mung bang dat na, nga na, ngai galoi malap ai, gade wa bang dat, mam pung mi, mam pung mi bang dat ai. Kara gawm hkying taw, hpyi gade lawm kawn gaw n chye, mam pung mi bang dat. Rai gaw, shana jan du wa re shaloi e, kawa gaw, hkaw na kaw na du wa sai shaloi kasha gaw, tsun nga, wa, hkana de hpungtau ni, nang re, hpung salang ni, ramma ni, chyeju dum poi alu nga na lahkawn hkawm ma ai, ngai mam pung mi bang dat se yaw wa, nga hte, dai salang wa kalang hta, dai wora ga gaw gaw namya ri, masha dup a manu nu re namya ri grai nga gaw, namya ri dawng hkawng ram re hta hpai na, dai kasha hpe a dup sai law, tang tang gaw pan ya, lata pan ya, kasha ma hkawn gaw kagat, mare ting kagat, hkrap she hkrap yak kagat, na, hpa baw, hpa baw re ta i, hpa baw rai na kayat ai ta i, gara hku re ta? Mayat ai hpungtau ni alu hkawn hkawng gaw mam pung mi bang na kasha hpe kayat ai re ta? Yawng gaw dai, shiga dai gaw kahtawng ting chyam mat wa sai hku rai nga, rai gaw, hpungtau ni mung myit n pyaw, hpung salang ni mung, nu num ni mung myit n pyaw, rai na gaw, dai shaning gaw chyeju dum poi gaw galaw ai, rai timung, shingre lam ni, alu jaw kasha hpe ri lasik hte shachyut kahtawng ting e, hkan kayat madun ai, kayat dan ai kaw na gaw, kahtawng ting mung myit n pyaw let chyeju dum poi galaw hku rai nga, galaw galaw sai. Rai timung, grai, mada yu hpang shaning na hta, shi hkaw na, mau hpa hkaw na ting, mam tu mi mung tu la mam san mat ai. Rai gaw, ngai gaw dai hkaw na kaw sa ai, dai hpungtau wa hte hta shinggan nga rai nga, hpungtau wa hte sa na, shi hkaw na jarik, shi te na, na lawk, magaw yang magaw ai hku, preng yang preng ai hku, shi a hkaw na maga de gaw mam hpawng kaba, kaba, kaba re. Dai wora salang wa, ri duk de kasha hpe kayat shachyut hkawm ai wa, salang wa, hkaw na gaw gaw, dawng ni jan jan gaw, mam ni yawng marawng mat ai. Ngai mam hkyep n di yu shaloi kata de hpa n rawng ai, mam yawng san mat ai hpe mu lu re. Dai majaw, Chyum laika gaw tsun ai, Karai Kasang hpe n gawn n sawn hkum di e, nga tsun ai yaw. Dai majaw, anhte gaw, Chyum laika hta a baw tsun da ta nga yang, Korinhtu ni kaw shagun ai laika gaw, kasa Pawlu gaw grai tsun ai, 2 Korinhtu daw ba 9 hta e tsun ai, a baw tsun da ta nga jang e, anhte alu jaw yang gaw, sharawng awng ai myit hte jaw ya ai hkungga hpe Karai Kasang gaw jaw shangun ai majaw sha mung n re ai sha, tinang a myit sharawng awng ai hte jaw ya ai hkungga hpe Karai Kasang gaw ra sharawng awng nga ai, nga hpe mu lu hku re. Rai na, anhte lahpawt ai myit hte mung n re ai, n bang n mai, n jaw n mai re ai ngu myit hte mung n re ai sha, sharawng awng sharawng ai hte jaw ya ai hkungga hpe Karai Kasang gaw sharawng awng nga ai, nga hpe mu lu re. 2 Korinhtu daw ba 9, kaji 6 kaw na hti nang ai. Rai timung, ngai tsun nngai gaw, laisha mi gat hkai ai wa gaw laisha mi dan la na ra ai, myit sharawng awng let gat ai wa gaw myit sharawng awng let dan la na ra ai. Langai hte langai tinang a hkraw lawang e myit da hte maren jaw u ga, lahpawt ai myit hte n rai, jaw shangun ai majaw sha mung n re ai sha, Karai Kasang gaw kabu gara ai myit hte jaw ya ai wa hpe tsawra nga ai, dai hku na tsun da re. Dai majaw anhte chyeju dum poi ngu gaw, hkam la lu ai chyeju ni kaw na kaja wa sharawng awng ai hte jaw ya ai hkungga hpe Karai Kasang gaw sharawng awng ai, dai wa ni gaw grau na chyeju hkam la ai lam hpe mu lu hku re. Bai nna, chyeju hkam la ai lam hpe mung tsun dan mayu. Wa shawng buga hpung kaw du shaloi, hkungtau langai mi sakse hkam dan ai, tsun dan ai. Rai nna, anhte wa shawng buga hpung ni gaw, nawku jawng wang kaw, mam dum kaba galaw da ma, ya i naw nga kun, ya naw rai ma kun n chye. Rai nna, hpung masha ni gaw, kadai wa dang gade bang ai, kadai wa jaw, dang shi hkun gade bang ai ngu hpe matsing ai lam ma n nga, dai gaw hpung salang ni hkap hta la nna, nang gade bang ai, kadai gade jaw nga, hkap matsing ai lam mung n nga. Rai nna, hpung masha ni hku na gaw, mam pye ngut, mam sharang kaw na lu la sai, nga jang nga law hte, mam daw hte rai nna, dai nawku jawng wang kaw, wa hkat na dai mam daw kaw, kadai kadai wa ru bang hku rai nga, kadai kadai wa ru bang. Dai kaw na, hpung up sara ni, tara hkaw sara sarama ni mung, kadai wa gaw, kaning mi mam dang gade sha u ga, nga masat da lam ma n nga e, wa shawng ni. Dai hku na, kadai mung kadai, oh, hpung up jan wa shi mashi ra ram, ma hte na, mam htu, mam tak de bang mam htu, dai hte du sha, tara hkaw sara sarama ni dai mam dum de sa nna ra jang, bai sa htu sa shaw la re hku rai nga ma. Ngai gaw bai san yu ai, dai sara jan ni, hpung up jan ni gat de n-gu n-gun dut ma ni taw, dai ma dut ai da i. Shanhte sha mayu ram sha manam daw na mahkra dai kaw na, shaning shagu, jan ai he jan hkra hkra re da, le mung, anhte buga na sara sarama hpung up ni gaw, n-gu sha gaw hpa n tsang ra hku re, nga hpe mung. Rai gaw, dai kahtawng na, tau langai mi gaw, kaga ni gaw htam shi alu, htam shi mam nga hku na wa bang na rai nga. Shi mung htam shi hku na myit na gaw bang. Ai, mam sharang ga, mam, yam, mam pye ngut na, mam sharam gaw mang ni atsawm sha bum da sai. Rai gaw ya, yu yu hku rai nga, dai ning na mam sharang ndai gaw, ndai ram nga jang gaw, dang gade tsa pru na i, gade ram daw na i, ngu hpe i, sawn maram yu ai. Sawn maram yu na, law tik ai hku na shi sawn ai. I, sawn rai kaw na, dai kaw na, dai kaw na htam shi mam ngu na shi bai garang nna, wa shawng buga hpung mam dum de wa htaw bang hku rai nga, nga law hte wa htaw bang, wa htaw bang. Rai sai, nga hpang ai, ya gaw shi nta de bai htaw bang ai hku rai nga. Shi nta bai htaw bang ai shaloi, mam bum wa, gade htaw la tim n yawm hkraw da e, gade htaw tim n yawm hkraw. Rai gaw, nta ting na, mam dum shi nta na, mam dum mung yawng hpring mat sai da, kabrat mat da. Rai gaw, guri nga ma nga, yawng kaw bang, dai yawng hpring mat, rai jang gaw, le hpun palawng bang ai sadek ni mahkra, hpun ten sadek, hpri sadek mahkra, hpan nu wa ni hpun palawng bang ai sadek ni mahkra gaw, ashawng shaw na, dai kaw yawng bang, aw, ndum dum hkang, awaw nga, tawba ndum nga i, hpang nga i, ndum kaw mung yawng bang, mam htep, nta ting, yup ku npu kaw ta shara shagu, mam hkrai hpring mat sai, tawn shara, bang shara, ma sai, nga jang le, sharang na mam mung ma mat ai hku rai nga, dai hku na, chyeju gaw manaw mana hkam la lam, ngai du shaloi shi sakse hkam dan ai hku re i, dai hpe ma ngai galoi ma malap ai i, Karai Kasang gaw chyeju shaman ya wa re, chyeju jaw ya wa re ngu hpe, kaga sakse ni mung grai nga i, Chyum laika kaw mung grai sakse nga gaw ai, Chyum laika na lam ni nanhte grai na na rai nga, grai da gumgai langai mi, aw, hkyep mi hte sau, kahte mi sha nga sai dai hpe, myihtoi wa hpe jaw kau ai, masum ning hku hku ai shaloi, masum ning ting sau mung n hkyep shadung mung n ma, hkru hkru sha lu ai, i, dai zawn re ni, Karai Kasang gaw mauhpa shaman ya lu ai Karai Kasang, i, Gaw, asak hkrung ai hpe sha shalaw ya lu n re, sasti hpa hpe mung shalaw ya lu ai, muktau manga hte nga hkyep lahkawng hpe mung jaw, Yesu shaman ai ya jang, ala hkrai, ala kaba hkrai, 5000, num ma bai lawm yang gaw mun hte n jan na i, dai ni yawng hpe nga hkyep lahkawng hte muktau manga hpe law nna shaman ya lu ai Karai Kasang re. Dai majaw, anhte chyeju dum poi galaw ai ngu gaw, Karai Kasang jaw ya ai hta gumhpraw ni re, Karai Kasang hkai ya ai, n hkai n hti ai mam ni re law, Karai Kasang jaw na hkam la lu ai chyeju ni re law, ngu hpe, chyeju dum ai myit hte, kaja Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte, hkungga nawng jau ai hpe Karai Kasang gaw sharawng awng nga ai. Dai zawn rai nna, jaw ya hkungga hpe Karai Kasang hkap la nna, htam gade mung bai shaman ya lu re ngu, mu lu hku re. Rai nna, anhte gaw, chyum laika ni hta e sharawng awng ai hte jaw ya ra lam ni mung grai mu lu re. Rai nna, chyum laika hta Shakawn Dawn 51 kaji 23 hpe bai yu ga. Shakawn Dawn 50 kaji 23. Shakawn Dawn 50 kaji 23. Shakawn kungdawn hkungga jaw ai wa gaw, nye arawng shapraw ai wa rai nga ai. Shi hkan sa lam yaw yu ai wa hpe Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam ngai madun na we ai. Anhte shakawn kungdawn hkungga sak jaw ai lam gaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shaleng ai lam re ngu hpe mu lu hku re. Mi ya tsun ai hte maren, Seng Dawng Buga Hpung ni a chyeju dum poi hpe gaw, sa mai myu shi hku na, mu dik ai hku na, myu ting hpe daw jaw ai. Anhte Jinghpaw ni hpe grai matsan ai shadu ai rai timung, anhte gaw myu ting myu ting hpe daw ai. Shanhte grai lu nga ni hpa n daw lu ai, yawng hpe daw jaw lu ai. Dai mung Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shaleng ai lam rai nga re. Rai nna, Chyum laika gaw yu sai ai, Npawt Nhpang laika daw ba 26, Npawt Nhpang daw ba 26 kaji 26 na 27 hta, hpa baw mu lu ta nga, Isak. Isak gaw Karai Kasang shaman chyeju hpe grai hkam la wa re i, Karai Kasang shaman chyeju. Isun galaw shaloi mung htam 100 chyeju lu la ai. Shi a nsi ai mam ni manu mana ja kat ai hku rai nga. Dai kaw na shi dai mungdan hta e sa nga ai shaloi gaw, shi gaw manam zawn ai na sa nga ai hku rai nga. Dai mungdan na ni, hpyen du ni, hkawhkam ni shi hpe grai roi sha, shi gaw dai kaw na sara mi, kaw na sara mi htawt hkawm, moi kawa Abraham htu da ai hka htung dingsa ni a hkan htu dat dai tem hka pru sa nga jang, dai hkan kashun la, shanhte mungdan gaw hka htung langai lu na ngu loi n re gaw, anhte tsun yang sha loi sha re i, shanhte mungdan na hka htung langai lu na, pe kade tsa hkying nga htu ra gaw e. Ai, Israela mungdan na hka htung sung dik ai langai hpe sa mu yu, a la, lakang n gam mun gade nga na yu ra, dai gaw lakang n gam, dai gaw na hka ja lu na ngu n loi. Dai zawn re, anhte mungdan gaw hka lu na matu grai yak ai. Rai tim, Isak gaw dai zawn re, zaibru jangga gaw e, gara gaw hka htung htu dat tim hka hpawk pru wa, gara gaw hka htung pru hka hpawk tawn ai na pru wa, gara gaw i galaw dat yang mung, manu mana nsi ai mam ja kat re hpe, dai mungdan kaw na hkawhkam Abimelek ngu wa gaw yu na mau hku rai nga, mi gaw shi hpe hpyen, shi hpe shachyut re rai tim, ndai Isak ngu ndai wa naw ai Karai Kasang gaw, mauhpa Karai Kasang she rai nga law, grai chyeju jaw ya Karai Kasang she rai nga lu law, ndai wa hpe n mai hkra, ndai wa hpe hkungga ra ai, ngu nna, lani mi ten hta Isak gaw le, kun ga nga jang a hpyen hprawng hprawng hkawm na nga nga ga rai nga, ginsum ngai gaw ai rawng nga shaloi e, dai Abimelek hpyen du kaba wa gaw, Isak gaw sa wa hku na, shi a hpyen du kaba lahkawng hpe mung woi, hpyen du yang hpyen ma made mashe n lawm shatawng gaw, shi pu na du kaba lahkawng hpe woi rai nna, Isak gaw sa du ai. Sa du na e, Isak hte hkrum ai shaloi Isak gaw, mau sa, ya anhte hpe shara mi ngang shachyut chyu shachyut tsang re wa mi ya, dai ni gaw kaning rai na, anhte kaw wa sa wa n ta e, anhte hpe hpyen na ngu sa n ta e, hkap tsun ai hku rai nga, Abimelek gaw, e, n rai law, anhte gaw nang hpe yu nga ga ai, da, nang hpe yu nga ga ai. Nang nawku ai Karai Kasang gaw, manaw mana shaman chyeju jaw ya ai Karai Kasang re ai hpe anhte chye saga ai. Nang nawku daw jau nga ai Karai Kasang gaw, asak hkrung ai Karai Kasang rai nga ai hpe anhte chye lu saga ai. Dai majaw, anhte nang hpe galoi mung n shachyut sa na ga ai yaw, nang hte gaw jinghku hku na she nga saga, anhte hpe hpa hkum tsang, hpa hkum hkrit, anhte nang hpe hpa sharu shatsang ai lam n galaw na ga ai, nang apyaw ngawn sha nga u yaw, ngu nna sa hkungga ai hku rai nga. Dai shaloi e, Isak gaw kawn tawn ai, i manu na tsawm ai, sagu dumsu ni sat rai nna, lusha poi kaba woi galaw hku rai. Dai ni hpe atsawm e daw jau dat ai hte rau, jahkring bai rai jang gaw, dai ni wa gya wa hte lui, shi shangun ma Isak a mayam ni gaw, lat hkumpup hkumpa rai nna, kagat du pru wa mara ai gaw, e, madu Isak e, Isak e, dai ni anhte htu hka htung kaw bai hka manu mana, lat manu mana hka hpawk bai pru wa ra law, nga na, she marawn jahtau hkra rai na, grai kabu dik ai lam hpe bai mu lu hku re. Dai majaw, Chyum laika kaw tsun ai, dai ni anhte Karai Kasang chyeju hkam la ai lam gaw, Karai Kasang hpung shingkang shadan shaleng ai lam rai ra ga ai hku re. Anhte Wunpawng sha ni, matsan mayan rai jang ai masha ni, yu kaji, yu roi, yu rip re i, anhte gaw matsan ai n re i, Karai Kasang shaman chyeju ging dan ai amyu, Karai Kasang shaman ja jang nga mu nga mai wa amyu rai ga re. Dai majaw anhte gaw, tara maigan ni man ai matsan mayan re alai ni anhte n mai madun ai, gade mi yak yang yak, tara maigan ni gaw nhpraw sa hkoi, Lauban e, dai hte naw karum la rit, Lauban e, anu wa ni grai yak na, dai hku naw ndi shadaw la ya rit, atu gade tim jaw na re nga hka. Kaga amyu ni gaw gumhpraw sa hkoi shap re nga na jang, ngai gaw, aw, kaning n chye di zawn she nga i, anhte nawku ai, anhte dai zawn re galaw gaw, Karai Kasang a hpung shingkang, Karai Kasang a arawng hpe jahpoi lam re. Aw, Miwa mung hte Myen mung lapran ga jit kaw nga nga ai, buga hpung 10 jan hpe ngai gaw lani mi saw shaga dat ai. Npa buga hpung, Gaidaw buga hpung, hpa hpa nga, manaw mana re lu dai hku buga hpung 10 jan nga. Dai kaw na hpung up sara ni, sasana dap kawn ni hte lani mi Gaidaw mare kaw yawng hpe shaga nna, zuphpawng jawm hpawng ga. Dai zuphpawng gaw, nanhte ndai lamu ga jit hku nga nga ai ni, Miwa mung kaw nga nga ai Miwa amyu masha ni hpe mung, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni hpe mung, sasana galaw na lam dai ni bawng yu ga, gara hku ndi sasana galaw na lam, Miwa hkran e nga nga ai hpung sara sarama ni hpe mahtang laram shaga nna, woi bawng ban ai hku rai nga, gara hku na anhte ladat shaw yang mai na, jawm bawng ga, ngu shaloi e, dai gaw, Miwa hkran kaw sasana galaw nga sara langai mi tsun ai ga nga, dai ni du hkra malap ai. Miwa mung na Miwa Lauban langai mi gaw kaning nga tsun ai ta? Nanhte Jinghpaw ni nawku ai Karai Kasang Yesu nga grai gaw kaja law, grai gaw kaja law. Rai timung, nanhte Jinghpaw ni matsan ai majaw ngai gaw, Yesu hpe gaw n kam hkap la law, hpung mung n kam shang ai law, nga hku rai nga, Miwa langai dai hku tsun ai da. Rai gaw, Yesu mung grai kaja ai, Hkristan a nawku htung mung shi grai yu hku grai hkrak ai, da rai tim, nanhte Hkristan tai ai ni nau matsan ai hpe mu na, ngai gaw Hkristan n kam tai ai, dai hku tsun i. Rai gaw, dai ni, rai mung rai nga, Miwa hkran, wora hkran de gaw, tai nta htap, hkun 30 nga, myu ting hkrit hte hkrit. Na Myen mung maga de le re hte anhte Jinghpaw kahtawng ni rai nga, tsun nga yang Hkristan kahtawng ni rai nga ga, jarit hku hku gaw anhte nhpaw ni hkrai htep re gaw, wa nta hkrai htep, shangu nta hkrai htep rai na, anhte wa Miwa ni hpe sasana sa galaw, Miwa ni n kam madat ya, manu mana shakut ra hku re, dai hpe mu lu. Dai majaw ndai gaw, anhte shakawn kungdawn hkungga sak jaw Karai Kasang hpung shingkang hpe shadan shaleng ai lam re, ngu na tsun da. anhte ja gumhpraw sutgan tam ai lam ni, hpa galaw lam ni mahkra hta anhte gaw manu mana e, nga mu nga mai, Karai Kasang chyeju nhpaw n ya hkam la nna, Karai Kasang hpung shingkang hpe shadan shaleng ai ni, tinang arawng a matu n re, tinang hkrit hkam ai dum nta, tinang arawang n re, Karai Kasang a arawng, Karai Kasang hpung shingkang hpe shadan shaleng lu ai, dai hku na anhte gaw chyeju dum hkungga ni law law hpe mane sak jaw lu ai ni, anhte rai ra ai ngu hpe mung, nye a mahkrum madup hta mu ai hku re. Dai rai jang gaw, anhte Karai Kasang chyeju hpe anhte gara hku na chyeju htang na rai ta, chyeju dum na rai ta, ngu sai. Ahkyak kaba masum hpe tsun dan mayu ai, anhte matsing loi na matu, Karai Kasang chyeju hpe anhte lam masum hku na chyeju dum lu ai. Dai ni anhte nawku daw jau nga Karai Kasang gaw, Kawa, Kasha, Chyoi Pra Wenyi re. Kawa, Kasha, Chyoi Pra Wenyi. Anhte hkumhkrang mung, myu masum re, hkumhkrang, myit masin, wenyi ngu masum nga i. Rai gaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai lam hta ndai myu masum hpe anhte gaw madung dat nna, anhte gaw chyeju shakawn ra ai. Rai yang, Kawa Karai Kasang a chyeju hpe anhte shakawn. Kawa Karai Kasang a chyeju nga jang ga, mungkan nga yawng nga pra mahkra hpe hpan tawn da Karai Kasang. Dai gaw jahpawt yup rawt ai hte, shana mung ni mying hkawng lang kyu hpyi yang, masum lang hpyi yang, dai hpe ngai gaw, kading di n chye tsun ai zawn nga i, Karai Kasang e, na a chyeju hpe shakawn nngai law, na a chyeju hpe shakawn nngai law. Nang madu hpan tawn da, ndai ginding aga ntsa, hpung la ai mungkan hta, shinggyim masha sa tai lu wa, Karai Kasang e, na a chyeju hpe shakawn nngai law. Lamu ntsa anhte hti n dang ai dan shata shagan ni mahkra hpe nang wa hpan da nit dai, chyeju dum ai law. Panglai kata nga kaji kayang nang wa hpan da, hkarang kawng ntsa gumrawt hkawm ai dusat tumyang mahkra, ndai mu lu ai mungkan sha n-ga na htaw, anhte n dep n hkap lu ai jan shata shagan wora maga de, nang madu gade mauhpa naw hpan da hpe tsun dang hkra na a chyeju hpe shakawn nngai law, nang hpe nawku daw jau nngai law, i, dai Karai Kasang hpe shakawn, Karai Kasang hpe shagrau sha re. Dai majaw Dawi gaw tsun ai, nye myit masin e, Yehowa chyeju hpe shakawn, chyeju hpe shakawn. Jawn tawn 150 ting gaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang chyeju hpe shakawn re. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte hpe ra n rawng ai ginding aga mungkan nga yawng a pra hpan tawn da. Dai gaw na hkumhkrang ngu ai, ndai shinggyim hkumhkrang hpe Karai Kasang gaw, ga yun kaw nna asak hkrung ai shinggyim masha tai wa u ga, shi a hkrang bung sumla hte maren hpan da ai, aga, Karai Kasang a tsawra myit gade kaba wa, shi hte maren hku hkau kanawn mazum nga lu na matu, shi a kasha zawn hku hkau kanawn mazum nga lu, shi hte bung ai hku nna, ga hpe, ga yun hpe hkawm ya na, shi hte bung ai hkumhkrang hpe hpan tawn da ai. Dai sha n-ga na, wun up bang ya ta ai. Shi a nsoi nsa asak hpe ban ya ai, hpe hkrung ai shinggyim masha tai wa ai. Dai majaw anhte gaw masha tai lu ai, Karai Kasang a kasha tai lu ai. Anhte hkumhkrang hpe myit yu na mung, Karai Kasang mauhpa chyeju law, mauhpa chyeju law, myi na lagaw lata lati mahkra gade hkum tsup na hpan da. Dai ni hpe anhte gaw myit sumru yu ra law, na lati hpe manat da na Karai Kasang e, chyeju dum ai law, na na hpe manat da na chyeju dum ai, na myi hpe jum da na Karai Kasang e, nye myi hpan da ya chyeju dum ai law, nang dai ni hpe anhte gaw dum ra re yaw, Karai Kasang gaw anhte kup tsup tawm htik ai hkumhkrang hpe hpan da ya, le kraw lawang kata na gade mauhpa hpan da ya, moi hkup sha lashi labya de gaw, kalang mi ngai e tsun ga, alem adum nga nngai. Doctor Sigrip, Doctor Sigrip nga gaw, namhkam tsi rung na sasana, tsi rung kaba na, tsi rung up sara wun kaba rai nga. Doctor Sigrip tsun ai gaw, hpa baw tsun ai ta nga yang, hkumhkrang ting hta n ra ai langai mi mung, shi jan langai mi mung n nga ai da, jan langai mi mung n nga. Rai tim, le pu gaw pu lakying, ngu ai lakying kasha langai mi nga. Dai hpe gaw sara wun Sigrip a gaw hkumhkrang a matu hpa baw akyu nga ai, ngu gade myit yu tim, n mu ai da e. Dai gaw, dai pu lakying dai kaw she lama ma machyap hkyep ni shang hpa shang rai na, jam jau hkrum na, shi tsi rung kaw pu lakying matep kau ra wa jahkring hkring rai nga, n ra ai shajan wa dai kaw rawng nga ai, nga hku tsun ai. Rai tim, Doctor Seagrave n chye na, rai na e, i, dai ni gaw hpa mi dai wulking dai made kyu nga mare mare ya, na sara wun gaw mi she n mu tam sadawng gaw ai. Tsun mayu gaw, anhte hkumhkrang ndai ram kata de na mahkra she hti yu yang gade law i, anhte hkumhkrang gaw shinggrup hkawm nga sai lam dai ni gaw, sai lam dai ni hpe matut dat yu shaloi, mungkan kalang grup dai ram galu ai. Dai ram galu ai sai lam ni hkumhkrang ting hta bra taw nga shara shagu, dai hku na chyam bra nga, Karai Kasang hpan tawn da ai, shinggyim masha sa tai lu ai, kup tsup ai, nyan hpaji machye machyang bang da ya, asak wenyi bang da ya, dai wa anhte Karai Kasang chyeju hpe anhte shakawn ra, hpan da Madu Karai Kasang chyeju hpe anhte shakawn ra rai nga ma re. Nambat lahkawng hta, Madu Yesu Hkristu hpe anhte chyeju dum ra, chyeju dum ra. Chyeju dum ra. Yaw, Yesu Hkristu gaw, hpang jahtum shana, si si hkam na shana hta baw tsun ai, tang shana waidaw gaw tsun ai. Ndai muk sha yang ai hpe dum nga mi, dai gaw nanhte matu ya kau, sa kau, nye hkum rai li ai. Ndai tsabyi hpe lu yang ai hpe dum mi, nanhte matu hkaw kau, nye chyoi pra sai rai li ai. Dai hpe adum nga na matu galaw nga mu, nga na tsun ta. Dai mung anhte gaw chyeju dum ai lam rai nga. Da ngai buga sharin hpawng ni law law hta a baw tsun na ta, anhte buga nawku hpung gaw, poi ni grai galaw i, chyeju dum poi galaw ai, Christmas poi galaw ai, Jubilee poi galaw ai, hkungran ladu hkrum hkungran poi ni galaw ai, mangpru poi, poi gaw gade law, anhte poi grai galaw i, poi grai galaw ai. Ndai poi ni mahkra hta gara gaw ahkyak dik ai re ta, kaba dik ai poi hpa re ta, ngu san shaloi, nkau gaw Christmas poi, nga tsun i. Christmas poi galaw na matu Chyum laika Yesu n tsun da, i, tsun da. Anhte shinggyim masha ni myit yu na, Yesu shangai wa hpe wa kabu gara hkap taw la gaw galaw ging ai nga na galaw rai nga ga, i. Yesu atsawm htet da, chyeju dum poi gaw hpa re ta, shana sha poi daw re, poi daw. Kaga ni hpe Christmas poi daw nga nau n jaw, Christmas poi nga ra, poi daw majing gaw, anhte shata mi hta, anhte hkalup hpung ni gaw shata mi hta kalang galaw i, mi shagu galaw tim n ra, bat mi hta kalang galaw tim n ra, dum nga, Yesu. Yesu anhte shinggyim masha ni lai kan hte wan grung nga rai mung gaw, shang ging mat sai ni, si ging ai yubak lu mat sai ni, anhte matu Karai Kasang gaw shi kasha shingtai Yesu Hkristu hpe ndai mungkan ga ntsa de shangun dat ai. Dai gaw hpa re ta, ngai hta dun ai hku rai tsun sa i, anhte si na malai, anhte nga rai mung hkrat na malai, nang teng teng si lu na, ngu ai tara hpe Karai Kasang gaw shadik kau ya na matu, kaga lam n nga mat sai. Nang gaw n si nu ga law, ngu hte mung, n mai hkye la, kaja jang hkye la na, ngu hte mung, n mai byin mat sai, ngai mung n mai kaja. Dai majaw shinggyim masha ni hpe hkye la na lam gaw langai sha nga sai, dai gaw hpa re ta? Nang teng teng si lu na, ngu ai tara hpe Karai Kasang shi nan hkan kau ra lam re. Shi nan hkan kau na matu kaning rai ra ta? Shi gaw shinggyim masha sa tai ra ai. Shinggyim masha atu n re, shinggyim masha majing sa tai nna, shinggyim masha ni yawng a malai si hkam ra ai, si ging ai yubak a matu Yesu gaw anhte shinggyim masha ni yawng a gawng malai hkungga tai nna, wudang ntsa si hkam kau nna hkye la ngut sai, hkye la ngut sai. Dai hpe kamsham ai wa hkye hkrang la lu la ai. Dinghpring ai ngu ai chyeju hpe anhte lu la ai. Karai Kasang kasha tai lu ai chyeju re. Dai majaw dai ni anhte mungkan ga ntsa ndai hkumhkrang hku na, kade hkrit ai dum nta kaw mi nga nga, kade manu dan ai mawdaw manu, bank de gumhpraw sen mun kade mi bang da bang da, dai ni mi anhte la wa lu n re. Dai ni gaw anhte hpe hkye la lu n re. Dai ni gaw anhte hpe prat tup nga mu nga mai nga shangun lu ai n re. Dai ni mi anhte gaw ga nhpu de rai wa sa re. Hkumhkrang de ga nhpu dai tim, anhte a asak wenyi hpe daw Karai Kasang hte yaw dik ai sumsing mungdan kaw du na matu, htingrai htingrat ya, hkye la ai Yesu Hkristu hpe lu la majaw, anhte chyeju dum ai re. Ya anhte Christmas poi mung ya, kani hku tindaw sa na re. Christmas poi galaw ai ngu mung hpa baw tang, dai hpe myit yu ra ai. Christmas poi ngu hpa rai ta? Hpa majaw Yesu Hkristu gaw shinggyim masha sa tai na hkye la, gara hku nan hpa majaw masha tai ra ta? Hpa majaw si hkam ra ta ngu hpe, Christmas shata tup gaw kabu gara shiga hkaw shata rai sai, kabu gara shiga hkaw shata rai sai. Dai majaw dai ni anhte chyeju dum poi ngu hta mung, chyeju dum poi kaw na hkaw sai. Dai gaw chyeju dum poi nga hkaw shaloi, Yesu Hkristu anhte hpe hkye la ai chyeju hpe dum ga ngu hpe gaw n tsun n mai rai sai, n tsun n mai rai sai. Hkumhkrang a matu mu lu ai nsi nai man baw hkum sumhpa hpan da ya hte maren, asak wenyi hkye hkrang la lu la na matu, Yesu Hkristu anhte matu si hkam na anhte hpe hkye la ngu sai. Ndai hpe mung, chyeju dum poi shagu hta, Christmas poi shagu hta anhte gaw galoi mung dum nga ra ai ngu hpe tsun mayu hku re. Dai na, ya na Karai Kasang ngu gaw ai, langai mi naw tsun mayu. Karai Kasang gaw anhte hpe gade tsawra ta? Kasha Yesu Hkristu hpe ndai mungkan ga ntsa de shangun dat nna, anhte hpe hkye la. Yesu Hkristu gaw shinggyim hkum shan dagraw nna, ru yak tsin-yam hkrum nna, anhte hpe hkye la ngut sai. Dai sha n-ga na Karai Kasang gaw anhte matu, Yesu Hkristu gaw, ngai nanhte matu nga shara lajang da nna, ngai bai sau nang ai, nga na tsun da. Chyum laika hta, sumsing mungdan hpe anhte hpe hpan da ya yaw, chyeju dum poi hta, nsi nai man pa du htu sha na chyeju shakawn ai dai sha anhte myit dum nga ga yaw, ndai pyaw la ginding a ga ntsa hpe hpan da ya sha n-ga na, anhte asak wenyi ngu ai, daw sumsing mungdan e si hkrung si htan ngu ai, gyi si ba si ngu ai mung n nga ai shara, tsawra myit hte hpring ai Karai Kasang, tsawra myit hte hpring ai Madu Yesu Hkristu hte rau nga na matu sumsing mungdan anhte matu hpan da ya ai. Lani mi dai de anhte du wa lu na re. Karai Kasang e, na chyeju gade kaba, Madu Yesu Hkristu e, nang matu anhte hpe hkye la chyeju gade kaba ai, ngu hpe anhte gaw galoi mung anhte chyeju dum nga ra ga re, ngu hpe tsun mayu re. Dai jang gaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai, Yesu Hkristu hpe chyeju dum ai, anhte kyu hpyi shagu gaw, Madu Yesu e, chyeju dum ai law, chyeju dum ai law. Nang matu anhte hkawng malai hkungga tai na, si hkam na hkye la sai majaw, chyeju dum ai law. Dai n lawm n mai re ai anhte, mi shagu dai kyu hpyi shaloi, dai n lawm n mai re, ngu hpe tsun mayu re. Bai na, Chyoi pra ai Wenyi hpe anhte chyeju dum ai. Chyoi pra ai Wenyi gaw, a baw re ta, anhte hpe lam magup sharin ya na, Yesu gaw daw masing lamu de lung wa shaloi, nye hkawng malai tai nna, ngai bai shangun dat ya na, da, ngai nanhte hpe jahkrai zawn ngai tawn da na n re, da, Chyoi pra ai Wenyi du jang, nanhte hpe lam magup sharin ya na re, nanhte hpe lam madun na re. Roma daw kaba 8 gaw, dai Karai Kasang kasha ni gaw, Karai Kasang Chyoi pra ai Wenyi hte lam magup hta sharin achyin lam madun nga ai, ngu hpe mu lu re. Dai majaw, Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte hpe lam magup sharin ya, ni shagu anhte sak hkrung na, lagaw lahkam htawt na, pai de i, hkra de i, gara de yawng wa na i, ngai kaning ngu tsun na i, ngai kaning rai na galaw na i, ndai bungli hpe ngai gara hku galaw na i, kaning byin na galaw hpang wa na i, gara hku ja gumhpraw tam na i, anhte Karai Kasang kabu gara shiga hpe ngai kaning ngu na hkaw tsun dan na i, dai ni mahkra gaw Chyoi pra ai Wenyi anhte hpe sharin ya re. Dai majaw, chyeju dum poi, chyeju dum ai ngu hta, Chyoi pra ai Wenyi hpe mung anhte gaw dum ra, dum nan dum ra, Chyoi pra ai Wenyi e, nang ngai hpe baw sin makawp maga woi wa ai chyeju hpe dum ai yaw, lani mi sha n rai, na mi sha n rai, ngai gaw kyu hpyi ten shagu hta dai hpe tsun ai. Chyoi pra ai Wenyi e, ngai zawn re ai matsan mayan hkrai mai wa hpe, ngai zawn re wa hpe, dai ni asak ndai ram rai kru hkra, shani shana nang madu ngai hpe baw sin makawp maga woi wa ai chyeju dum ai law. Lagaw lahkam mi htawt shut ai hte masha gaw si chye, kachyi mi nawt re hte masha gaw si chye. Moi ngai Shabrang prat, Ramma prat kaw, nye jawng ma manang, high school hpai na kaw, anhte jawng rau lung ai, nye ngai hte rau dung ai nye manang wa langai mi. Taw, hkut hkrai si rung kaw, grai machyi kyin nga law, nga nna, nang ngai gaw, si rung kawng de, nye manang wa hpe wa shakrum ai. Ngai hkau ngu na ta hte sa jum ai, ta ngai hkum jum, hkum jum, hkum jum, ngai hkum hkra, grai machyi, grai machyi nga. Ra gaw kaning re law, le, lagaw dung gaw, jahpawt manap, yup rawt ai hte, nta, kau grup yin na samu manam hkyen ai, le, nga chyu kawk, shaje langai mi gaw, htawng hkrum ai hku rai nga, nga ku chyu kawk, lagaw dung gaw, hkret, chyi mi sha hkang hkang ai law. Dai gaw hpa baw yoga shang na, me hkai pu, dai gaw shang mat wa. Me hkai pu shang na gaw hkum ting asik tet. Dai kachyi sha le, kachyi sha, asik tet nna, hpang e masum ya ran wa si sai, si mat. Dai majaw, anhte asak hkrung lam hta, asak ngu ai wa, tara singgawng daram pyi n re sha rai nga ai. Galoi kaning rai na re ai, anhte n chye lu ai. Ya prat htam gaw shani shagu ning motorcycle, ashoi he, ashoi, ashoi he, ashoi. Ya na asak hkrung lam hta Karai Kasang gaw nang hpe gade bau sin wa, makawp maga wa, tsun yu nga yang, grai tsun na grai lu ai. Ngai mung tsun na grai lu ai, tsun na grai lu ai, sanat kap ai kaw na, ya, nye makau gaw sanat machyu wa hkra, gade re kaw na, chyeju hkam la lu ai. Hka mahkrai hku ngai sa wa kyang, ngai hka n chye hpung yawt ai. Hka mahkrai gaw shan, kalang shanaw kabye, nye hpang gaw hkan nang ai, nye manang wa gaw, nang hpang hkan u, ngai shawng na, nga na, shawng mat wa shi u. Hka mahkrai ka gaw du shaloi mahkrai ting daw ru mat wa, hka tung ai gaw yawng mat wa, shi u hka chye hpung yawt na chyum ra na jang, aga, Karai Kasang e hpe karum la. Loi, masham re hpung na sara la myen hte anhte, lu ga de, sasana camping hkawm, mali hka kaba, dik ai gaw rap wa. Nye manang ni gaw yawng hka li jawn sai, sara myen mung jawn sa. Ngai gaw, o, shawng gaw shang da, da gaw, jawng malap da nan htang mat wa. Hpung sara ngai la nga, wa la su, wa la su, nang ngai la nga, da. Ngai du nga, nye manang ni, o, hka li gaw rai sai. Hka li, ngai gaw hpang ai bai hawoi la na hku rai nga. Ngai yu yang hka kang gaw du hte hka hpung, law sanghpaw kaba kaw na hpung la wa, ai, yat dat ai hte, rat manang ni, yawng hka de yawng lup hprang. Hka wa, mali hka kang gaw yawng, a pyen bang gaw dat. Mauhpa gaw, hkang hpunau ni hka chye hpung yawt de le bum ga na, yawng hka hpung yawt na he, hkring rang pru wa mara e, maw. Aga, ngai he lawm yang gaw si sai. Ngai gaw, wap hkrat hku rai sai i, dai gaw gaw. Karai Kasang e, anhte gaw na mahkye la. Dai gaw law law kaw na dai ngai hkawng hkyang e nanhte hpe tsun dan ai i. Dai majaw, anhte asak hkrung lam hta, shani shagu Karai Kasang hpaw sin makawp maga woi wa, asak hkrung lu ai, dai ni na ten du hkra asak hkrung lu ai, Karai Kasang chyeju hpe anhte gaw shakawn ra re, chyeju dum ra re. Dai majaw, anhte asak hkrung lam mahkra hta lam woi nga ai, Chyoi pra Wenyi ai lam madun nga ai Karai Kasang hpe anhte gaw, dai chyeju dum ra re law. Na anhte gaw, ndi na wa chyeju dum lu na rai ta? Hpa baw hkungga hte wa chyeju dum lu na rai ta? Shakawn dan 51 gaw tsun ai ta? Karai Kasang tsaw nga ai shagu hkungga gaw gawng run mat ai Wenyi hpe rai nga ai. Karai Kasang e, gawng run nna htum mat ai myit hpe nang gang kau ndai n rai. Shakawn dan 51 gaw yu shaloi gaw, Karai Kasang chyeju Karai Kasang tsun da law. Nang wa nye matu hpa baw hkungga wa galaw na n ta, hpa baw usu wa nawng na n ta, hpa baw dumsu wa sat nawng na n ta? Gawng hkying mi hta gumrawt hkawm ai dusat lamyang mahkra nye na re, nang hpa baw wa ngai hpe hkungga galu jaw na n ta? Nang gaw Karai Kasang sharawng awng ai hkungga gaw hpa re ta? Gawng run mat ai Wenyi hpe rai nga ai. Myen ga hku gaw, tu hpe chye wa taw nalung ta? Karai Kasang a man e grit nem ai, grai shagrit shangem ai hte, ngai gaw yubak kaba la wa rai nngai law, Karai Kasang chyeju hte sha, ngai ning rai nna sak hkrung lu re law, Karai Kasang chyeju hpe galoi mung, gawng run mat ai myit masin hte, Karai Kasang man e galoi mung chyeju dum nga na hpe, tsun da re. Dai majaw, Mihka laika gaw, kaw tsun da ta, ngai yang ai, Mihka laika daw ga 6. Ngai gaw Yehowa a man de, kumhpa hte sit sa nna, hku htum ai Karai Kasang hpe nawku na rai ta? Wan nat hkungga hpe hte ladu hkrum ai dumsu kasha nawng ya let, shi a man de ngai du na rai i? Yehowa gaw sagu la 1000 hte sau hka 1000 hpe sharawng awng na rai kun? Ngai tawt lai ya amu matu nye a kasha alat hpe, nye myit masin yubak a matu nye nshang na hkrat ai ma hpe gawng malai hkungga shatai na rai ni? Masha wa e, mai kaja ai lam shi nang hpe madun dan nit dai. Dinghpring ai lam, tsawra matsan dum ai lam hte, na a Karai Kasang a man e myit nem let hkan hkawm nga na lam hta kaga, Yehowa gaw nang hpe hpa hpyi a ta? Dai hku tsun da re, Karai Kasang gaw anhte hpe hpa baw wa hpyi a ta? Dai gaw, sau hka 1000 ngu gaw, tsan lun sau kahte ni gaw, Dawi hkawhkam a baw kaw chya ya hte mi ram ai rai nga, myihtoi dang ai shani lang ai tsan lun sau. Ya ndai gaw tsun ai, dai kahte mi sha n rai, ndum mi sha n rai, yambu langai mi sha n rai, lui nga ai hka, hka mun, hka 10000 manu manu dan ai, tsan lun sau hka shi hka nu 10000 Karai Kasang hpe nawng jau tim Karai Kasang n ra ai, Karai Kasang n ra ai. Wusu 10000 nawng jau tim Karai Kasang n ra ai. Dai hpe madung tawn ai, Karai Kasang sharawng ai gaw hpa rai ta? Grit nem ai myit masha wa e, mai kaja lam shi nang hpe madun dan nit dai, dinghpring ai lam, alu gaw grai jaw ya, masu magaw rai. Yesu Hkristu, dinghpring shangun ai Yesu hpe mung n chye hkap la, n chye kamsham. Dai jang gaw, dinghpring ai lam mung mai byin masai, tsawra matsan dum ai lam, anhte dinghku gaw galaw du galaw hkat, alu gaw grai bang, dai hku mung n rai nga ai. Dinghku kata mung tsawra ai myit, na htingbu wa hpe na hkum hte maren tsawra u, ngu ai lam hpe anhte hkan ya, na Karai Kasang a man e grit myit nem let hkan hkawm nga na lam hta kaga, Yehowa gaw nang hpe hpa mung hpyi da yaw. Tsawra hpunau ni e, Karai Kasang chyeju hpe dum ai gaw, Karai Kasang man e myit nem ai hte, ngai gaw yubak daw wa rai nga nngai, ngai gaw n ging n dan ai wa rai nga nngai, tsan yan ai wa rai nga nngai. Yesu a chyeju hte sha ngai sak hkrung lu, Karai Kasang a chyeju hte sha ngai sak hkrung lu. Ngai lani mi tawt lai lu, Karai Kasang a chyeju hte san san sha. Ya dai na, November 30 ya du hkra Karai Kasang woi wa, 29 du hkra Karai Kasang woi wa, Christmas ten du hkra Karai Kasang woi wa. Karai Kasang e, nang hta lai na ngai kadai hpara hpe mung n nga law, nang hta lai na ngai kamhpa na shara hpa n nga law, nang hpe sha manoi ai law, nang hpe sha kamhpa law, nang hpe sha tsawra ai law, ngai n ging n dan ngai rai timung, ngai hpe galoi mung hkap la nga rit law, ngu na, Karai Kasang a man e grit nem ai hte sak hkrung nga na hkungga, chyeju dum hkungga hpe Karai Kasang gaw sharawng awng ai hkungga re ngu hpe, dai na dai ram hte tsun n-gun jaw dat nngai law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai, Karai Kasang shaman ya u ga, Karai Kasang chyeju hpring ai ni rai wa nu ga law, chyeju kaba sai. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba ai chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ka bang nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara na WeChat kaw matut mahkai nna mungga hkam la mayu ai rai yang, sara na WeChat ID, Hosanna 114 5 re. dai hpe sakalun pawng ya na nngai. HOSANNA554 re, kalang mi bai hti ya na nngai. HOSANNA554 re. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga like, share galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hku lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.